Ayo, morning guys. Uh, baru ko pagi tu neh. Enam setengah pagi. So, selamat pagi guys semua. Aku si kekalungan. Lama aku lama aku dah enda upload video apa semua. So, this is my second vlog. It's actually not my second vlog. It's actually my third vlog. So, second vlog nya aku enda nyadi ngadu laban kalau meh kerja. So, aku memang lama enda ngadu video. So, aku harap kali tu vlog kali tu uh, kita semua ke meda lah laban aku uh, pagi tu ka agi kapit so ka betemu enggau kira orang special ga sapa endang lalai iya lagi kita empu meda so let's stay tune and anang ninga subscribe share mega video tu aram kitai sama-sama let's go. Okay guys, uh, selamat lemai. Jadi udah temu ngai tadi tapi aku beda ka gambar dulu lah agi malu aku nah. Boleh lu nah. Ni malu aku. So dah bincang-bincang apa semua gila gila start lah shooting. Shooting apa semua jadi malam tu mesti sound check. Sound check kaban betul belagu. Oh, kaban. Uh, sound check uh, kita nanti so ba Jayau Kumang Bistro. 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 Okay lah. Jadi ramai tai. Hmm. Yo, selamat pagi guys. Oh, kalau semua macam biasa. Ah, okay, macam biasa tu. Jadi pagi tu kami kat di rumah Ramles sarapan bedin tu semua dan ada habis makannya ada shooting and aduh malam tadi apa nak ketemu benar. So macam biasa malam ada orang berkapit siang-siang itu je. Ramai semua sama ada. Muda oh dah dah jalan. Okay. Hai. Nama apa kita cari tahu? Hai. Agak kuih. Kuih kuih nama? Kuih, kuih raya. Kuih tiaw. Kuih tiaw. Kuih tiaw pun boleh. Tinggi nak tu boleh baru lagi. Kita tinggi nak. Bapak, bapak berapa sentimeter? Turun 10 lah. Itu 10. Sudah ku mai diri Naban ke hati ti cukup pedih Ni ni punya nyamuk tadi. Pedih di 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 Okay guys, jadi uh, dah proses ngoreng-ngoreng utai tadi. Ngoreng-ngoreng utai. Jap. Oh, cepat garam. Uh. Nyak tadi. Dari uh, mai tu kita serumah ya. Kat bawah. Bawang ke siapa? Dong ke merek kita ket kat kerja kile. Okay, jadi proses recording baru dah tembuk. Hmm. hmm repair apa semua vokal lah tadi dah tukar kompresor nama tadi motor. Hmm. Dah tukar apa semua nak screw 15 16. Ya. Jadi nya me tadi bisa hari ko apa tau tadi recording? Hari ko 5 pagi tadi nah. Uh, kai ko 3.30. 3.30. Tu baru ko 2. 3.30 tadi kami dah record. Kau tusuk bayar ngomong kena tu. Lagi kasih gat. Ah lagi kasih gat. Uh, tu lagi hangat hari itu. Kita kalau lelap dah lama. Hmm. Antara kita yang nanti uh, jam ke lurus syuting. Syuting berbuka lagi, buka sama lah lagi. Mana buka? Ah buka. Orang orang dah raya kita jadi buka. Udah. Oh, last last puasa hari itu seko. Yalah. Oh, mesti 31 jam ku. Ni 31 hari bulan. ah, nya jalah. Nggak dia ku lama habis kuda. Ah, okay. Galau. Okey. Hai aku Kulias. Ko along. Kami dua hari tadi nanti Eh, nanti Enti perau bera mansa. Ka nyala. Angat hari tu. Angat. Angat ba UK. UK. Ulu Kapit. Jadi tu uh, apa nama jalai tu? Uh, Beletek. Beletek. Jalan 8. Jalan 8. Ah, itulah. Jalan menuju ke timur. Kalau semak, kalau semak. so tu kira endur kami syuting lah. Nanti nya malam mimit. Baru kami syuting. Yeah. Bah. Stay tuned. Don't forget to subscribe. Sudah tulungan. Don't forget to channel my subscribe. Okay, selamat selamat pagi nuju bala bala peninga ka bepesan pagi tu. Kami ka uh, last shooting uh, dini kita shooting lagi. Tan. Ah, ba, nama seberai penap. Ini Uji aku dulu. Oh, kalau sebab. Aku sebab Okay, jadi cerita ala shooting kami dua eh, si kekelongan. Si kekelongan. Okay, si kekelongan. Tu lagu ni bersuara. Okay, jadi stay tune. Ni aja hari aku. Namanya aku. Okay. Naka tu aja lah. Kau pulai kami tu. P nya lah. Nanya ba, nanya ba. Nanya ba, nanya ba. Kau pulai, kau pulai. Okay. Oh, kaki kena india. Okay, okay, sorry. Bye. Ba. Ba, pulai meh, jimat ke? Okay. Terima kasih. Stay tune guys. Tolongan. Pulai ya. Ba, jimat ke? Okay. Bye. Kita aku. Ba. Ba. Okay. Jimat. Okay, jimat, jimat. Elak kau mana? Lah. Nah, jauh ah. Oh, direct. Tu baik aku pulai tu. Ha? Tu baik aku pulai. Baik, Baik pulai. baik, baik. Ha, ha. Tu ingat tu. Ingat. Amai, ingat.